Odi ano. Karibu. Mwema. Omwa. Karibu. Asante. Muno. Uli mudamba? Bana nje. Ambie sana. Otuma? Wambora. Ndasanga lokho. Esemba ndo. Ndakana sa. Mbini njona ndakunyoda. Esemba no. Mwema. Ndaba mulikongo ndakenda ndakaluha. Uchiro tie. Esemba ndo. Uchiro bule. Njiro mwa bibila ngahwabere kulekane imbawulano ngamenyere itabona ko bantu ulano ndabita kendi kidogo ukunda kengera atabara kane khwalonda na ngakhoza kuri kuwa hola khonda hola ata omwana oli oti bona dek uriwo mulama nabo lendi iche bakeseko mbone mukuchira mutie buluha karibu asante mano konye ko matikongo karibu banyifu karibu karibu Mano Mughemba mani mwami wakole bilaye kuyi ndabone khabanjiche mbabone wakole bilaye kuyi cyako kuchira za bilaye mano Mughemba ntiyo ngalo manyire mako kulisaja ndi mako kubwani paka vitira kuma kwa tofauti ntiyo paka vitira kuma tofauti mara bino lakini kuchira za bilaye hawa bilaye ni mayulano abasacha ino wadi langa kwanyulana kuti kuna mali wa komiti utumona mwana ngawa urobulwo omwana manyifu chi ngako kesi ongosungu kano kesi ongoda siongosungu utumona nadeke ama haji kanyita chi ndio utumona mwana nulano ndairo udebe ana mlipao uruti mwana Mughemba ese uhandeba ngondebere engo hedaiwa umanya ningire abasame bakade ngande ulano ese ndisawo ulo manyire makwa kwa madara gosi ngaruka fananga manyire sendi musacha manyire musacha khasi ndakamenya sa ngengo ko bafungire muri engo khosungu umakhasalia kungula na ande muri ngengo khosungu ngwe ibese ngisa mukati yomo nikendera mukati yomo ndomuntu musacha ndio ndomuntu musacha paka obe nde weulire yoba noli mukoli uri musacha onyera wakholola aba kala muri yawura mubuna yokholola apana bafungira sa muri umakhasalia sa kufungira khukhola mbesanga ngengo kho batere mu musimu yawo ira hotel nabore nakhaba kanjiyo khabundu inyala ndekhala ndumurembe otiyo umanyira umuntu musacha idahanga abere umurembe ulire Mughemba kande no kumubiri kwije nibulana omwami ndo buri lwosi omusacha amenyanga abamulira kabisa khanda abamberese stibwa lakini ulano mudalo mungu uli munende ngolobe mulamungene na muripo sindolaho mumenyere mutie kumenyere bulayi muno khani bulaho budi wose ngakubore menyere bulayi ndia mwa ndeyoka mbona lakini sindu dada siri ngolobe ande bubi ninjo kwikhalakho yani uyolande bubi khasi yeura khoiso ba mudalo umo si yeura ora Mughemba khasi yeura so mudalo umo nesi muchuna nisi ubora ngolobe nyanu niye esumu khoisa bundu mudalo umo badira ndendo ongunyi humune churi okunyeka ongunya nekese anyeko ongunya nekese omwana ebindu byanjuna Mughemba bindu ebyo ongunya humune churi khanda kingiro lupanga amba wera fana si abala makoma sabi anyeka lakini ndamulekha ndamura bwewo ndamulekha sa wade kwebeleseshe ulano ongunyi ngolobe badiranire ori nanu ni soruhu okusumbwa kusawangane ori ongunyi nde ngolobe lakini okumenya nabo menyere bulayi kata
birimbo ndekho bwami ngandali mbore ngoto kubona ngo kubera mbona mbwe ndahabona iri nedembe khanani menyera ndio bidaha obwami uri sibona ko ndakira n'ubwami buno bisamwe ndekho bwami ili humenye kandi abere mbole na milipo mbwe ndekhere family obwami ndeha ili sina ho sinu sisumbua ndahane njekhale ndeura omanyira ko basamye bakada mbese kumola sikhuluma no wadire ni unongolowe unondakala nebindu byatumola no wadire khobihibirame ulane nibyulesa nombwetu sikhubwami uli khulo bwami yakhakhubole utakereza bana babakhola otuluma nakhandi musango kuli musina kuno kweloba onaba wakhakhirwa omukhaya wawona muri pedembe lya mudakho kwikhala munaye si munekhala okhubera ngolowe achoba uya ulano nibicha mbwe olekho bwami awo omwami khaba nano ngomba oranga mbwe talekho bwami obwami sole khulo bwami talekho bwami ese ndemani nawe ndirira so bwami khulwani obwami bulindwa ata ndeye mukhemba nombora nimbula ebe nombora ngekho moyo ningolobe arubitira mungunyi mungunyi mularelo khase kulara ngelo nata ni mulara na muripa era kuna muripa asa muyera kho yewe newe neso muyera kho wongane kandi sina Odi. Odi. Karibu. Sasa? Poa sana, mambo? Fresh. Nilikuwa naulizia Tabu. Ya, Tabu. Oh, Tabu hayuko. Naitwa Bamba. Ya, na Tabu ni besta yangu, so nilikuwa nimekuja kumuona. So mesema amesafiri mbali. Okay, naweza nikamwona, anaweza kuja kesho ama? Sijui. Kama yuko tu sasa kabisa. Hayuko lakini sasa ni kama atarudi. Naona ito? Hii naanzia wapi tena? Si nimekwambia Tabu hayuko. Okay. Sawa. Mwana tayavundwa no taka ewe taka bino nisina bili yabo kindo bino wana kulengela fwa uchafu no bose orza kufu taka nomana mangana orza kufuiri wechano wanga zefuiri ne bino wana kanyumonge ulengela fwa suwe yakhabalwani orza kufuiri wana liya fuiri sokola kusafi khaba mache hande nyumba yosi oteye nyumba ubusuma bukwalire khekulo khusani biru khusani khumesa khubisala taka mwana wangu taka yokholanga khasi wera lwanje khapa olwanje luchafu taka jikira buli abundu mwana wangu naliatie ubuchafu ekulo bindi byamatema byosi birisana olekhera obuchafu bwosi misala kikwire misala mnyaka kuuchire misala kyosi kitumbire kumulyangira bintu kitumbire dudu mwana khasiyekha mbarza kufuira umwana chanwanga sefuira yakhalo utule churi ngendere njorera funyire mboyere ng'ombe ngalukhe asiriza kufuira taka unali atie olwanyi lusaluti utulanga ndura mpaka sai khasuya taka wabona utie Donda kwa mango wabona mbona tawasikha ono mwana nyotie mwana ono ubula adabu baye
asinda ko sikumana ko naga khaba uri mwana muyere muno pakomberse shima ngala tawo ubolotie sinda ko sikumana ko nambo ngakulelwa nanga khaba uri mwana muyere sinda rona naga khaba nda kumenya nawo ne ndeshima ngomenya la tawo uri miyotie uri mango mundu uno mwana uno ida ko beda dabu uri miyotie takama weche Sikiza tunamuona forward nayo unasikiza asubuhi ya leo. Angalia sikiza tune ambayo kaka chile ni Rastaman Road. kaka When you have a Rastaman in your life, kaka ari mukati omu communication that's going to bring you better things. kaka nanga kana so kaka kula ngaka norekere odla utlire munyumba odla nalo uchiyo nokweya osiye yanga sa were bucha kuleka zamuli yangiro echayo to dadeya umkhana nomana mangasa nawe noza kusimu ufunya sesimu kuteka nsonga lusakha onde yunja odla churi ngawichira nokweya usitsa muno usiye yanga sa uri kusimu mara wewe uri kusimu taka echidawo sina taka dawe si okuzibotie soro nga bana bandi khaba abana barwanye bana bakola mirimo bana bari sima chabwe none manga nawe nonde yunja none mana nonde yunja ko mana muyere sinje kanawe sinde masakao uri mana muyere sana okuzibotie bakoberesa bandi bakolunda shimo nini mana manawe bakoberesa shimo kana mwana mudi nole mwana naye sakulinga mumoni ulinga buleka ulingazi mwana manga naye uningaza mumoni mwana sine okusibuti takoli otie takaba kusabatie wenyango otie haya otula nonjeleza ndasipara muno isiru ninja uliri sipara mu mole bilana kunyele kwe kwa mwindi ya mwatu la musidu mchoribo manye picha ndechira ndanyola irumba kuhonya ni next time senda honya naremo olelo andelo nalo bana beri yokutebelo bali mukuya naranga nuria ngolo baru kusana nende mudamungi ndelo na muripo rende title lead zibula ulano ngalibula title deed esa honyendi loma nende na muripo esa kasialiano nokubana emba muchuje helo eloba kidogo muhengeho semeka mukuse kama robo hati nimwakusa ese ndecho muchire musachi mu processere title deed okubera echa ndama losoma ngolobo kunguboye bukona obwasa kwakapara manyalo kona mautumia makezi ngako abantu barusu kumomo ya uno abarumu sukuma tia gasi lungula uno ngunyi uno ndakala ba abantu babiri abo niye nyingirisi nesumu sibanda hanga habo ulana nuko bafuni isatana ali mukonyu okulelo arumsi anudule bunyoni anyana abukule ali mukino kandi anyana abukula kusa ali mukino wafoka mukupire simu niyola no mberi down payment ata kusimu zamberi ngamukubangene natumire nateja todo lo
erone parele ekhorwa bolerio nele muno khubera kweli ngodeka khasumu amenya muloba simukhatawa lelo berio nimubule namba nimume namba tsine yimwe nenga lumanyire ngakhubula sende nobadieri ndakhana mano mele mama ndakhana mele mama na miripo kala olwa khabola ndanese ndale mane bilai kala mutama khwako ngalumanyire ndanese ndi ngalundi ana ndimukerami ndeika masefula oli mweka ndamutame khuwerio basi umwena anali nyanya nyakama lokuli nyanya basi unanyola mbwe bifana bitie sembo usianyele khubora nino yakhulekhanayo mwingisemo embosi mwingirire oyinyunyulise awurira obulayi bwayo nakhakhire nende mulamu ngene wina ngolobe obera atali awo ngolobe ekyobeya omuyana amani nende tuya tumude onanga tubiri tubi haba bulani utyo muno ukhadeka bulema wako nani ndekhere makhwa kalongere ntyo ese ndakhuwa report yeulano esiyokhole ezata ula omuye bunyolowe omuye mungwano njo mukubira mbere isimu bwasa mbwabe tayari ebiri sambwa nga undakasala nga report yendi ata niri muchuli atusukumere sindio fuko chakro okujamu odola bamala hakho yakesa kidogo paka ano omundu samweya utama latu muzi no malore khelia ukendana kuungira no mwekale mayumba iwadekha ukuto niwadekha bitira kuungira myona chako nakhakubolere mwana umwana vuka sona menyama unakhona sine unakhona sine oli si mundu kona akuto niwadekha kuluko mkhulumi linderia nenitukukhaya fuyo amakhokeleba ilobari khuenangelia maonilo sumosho unakhola udakisha mbo namenyao nifuile bakhubolere wongesa nolupanga unyakakisa nolupanga unakhola sineo unakhola hasa khanyo nolupanga uri musiru sana ngani musiru kandi mama handi akuchaka umama sungonyanga khomwana sikhubaja sungonyanga isika khubolera kandi mama akuchaka haba yo opami esekekera se wanjirusa sana nolupanga chungu wiruso wanjirusa nolupanga munyi mwana oni wewe bwana mwana ngaha ndakule otakiro chimwana munyi ndakule ulede watu mwana wewe ulede watu mwana wewe otakotiro watu mwana ili buri mwana wewe nyiro baira ngako
Azana menyanguri mumenyawa mbangore munafwa newenda abantu yita bwana mbosenda chango wacho kumbora kandi bana newenda abantu newenda wacho konya auto isi hapo azana menyayo ise bwana ise indolera no kandi msacha ndo bwana yawe ndio mbona ndio ndio uzatu kaira uzanga ngebo mukulu ungudi yoko domu yevi oyo kwanza bunano bona ebindi bomba olanga birevyo byo cha kuhudi upaka kuche bunano oyo afona mwenye rehorra banu rumusacha unanu maire imahokane kahora bibi no kukera kanga urudalo yoso ukura mani umamenyo ngakhonulupanga mudala lyo mane fwe mwamzi amenya nukuno bakerani kani mulatula bundo echo dusumbwa sana sacha satubirisa murembe khabo yabane khabi ewe umam ngolo ikuhama paro sana byakhole khole mbosi ukhole mbosi nhandu weme ngomusacha isema iri mudombere semani abere muhemboyo lakini khasibana tukhira ndakubolera mbwe konye matongolo uchova makesi abo ne muhemba yesi yengira muhembo mundi yadeha muhembo manyira yadeha kumaduka mukhasiya nenge yesi yadeha na khasana nyala muhemba nende matwatwa khasibana nyalo kuyese bita khulo kubera elo bali bakhuyenera ngiryo umweme kotumbuli playlio ne nimbo yengirao na namenyaho ngasikwa na kanisa namenyaho ukonye mabesa sindu semberi mwana nafunya sindu yokubiri endalo nabe yao khandi syo kudatu muhemba samenyaho semaro kubora beri sindu syo kudatu koyo wende makesi onyola katasi enda leo afanye le katasi enda leo nabo mara kunyola tema ndanda bibindi katanga kulomana mango isende sanye chimbula esakino ninyole sende nyalo kwe kisumzacho makwakoluka nokotabonanga sikuba nesanda malomu bolera umwami katenda akholesi alimenya munyumba umonese nifuire ise ngolobe awubona mundu ndakhorange bunyolo kana mabesa umwami yanyuka khese nolupanga mundu ndakhorange bunyolo yanyuka khonolupanga mundu ndakhora bunyolo na mabesa nokugalobola bofabe bya mabesa be yambive mabesa asibe akera mundu fana yakunyanyesa sa neola nemubiresi mundu areta matongolo mala kukusa khandu khadidi alafu baadaye kumala kucha konye katasi wafanya lase karatasi gani ubore ngolobe ubore na amani brano khole khuti ukonye ndaho khonya ukonye muya wange unyolo inda khoranga mirimo sinda so chira ndatula unje bunyolo inda irange ngombe bunyolo miyo atumire send kumala kucha kubantu bantu bataitu bantu beno ba register ngenda loba ba register enda leo kurita leo na malo register kurita leo inabe yao matwatwa khasi amenyawo alafu mara matongolo ako nanu henka kota matongolo kecho baba kadonga kecho bantu bamakesi Umwami kadao muhemba ese lero akende no ndakenda kozenda ndalama ngasa kunyole no tatu ndahandi ndabantu landu chove tesichaga jangu wale neso wakudira ngamakulu ai khabamani karibu owa kadao otyo muno karibu nda adidi so osuve otyo ondaba nanu ndula karibu mani nyuma wala musa kesi yalo nyumeyo anyume kaliyo zako akuura kushalo kano ende kangolobe othandi kangolobe ngolobe atukhore kereke Mwami kadao nditi mali wa manya naliro etimero kabe kahabere mali
ibambo sindakhadire umwami khandi syosi khandi nindi khomo mbamubala kandi ngolobe manolukano kwekadi kuti kabiri semakhuwa mabi kabisa ngakhubora noti madidi umanyire muhemba nobola oti uri khujichulishanga dodala umwami amunano churi mawiriwiri niye muri kunyanga khungolobe uno mulala uno ati marawo ngolobe amunire amunyekere ongunyezi khandi ongunya amunyekere bali babiri endio nano khanombora ngoti na khandi ekhwereri barindeta mumaswadi mangi mumutwe muno ubasoti sine sinyelokera umwambi ngolobe ni bakosana nabantu bano bakhaba becho tulakhara nyuma kwabo bari becha kabisa mami kada khandi yao ero khandi onastebe home isinaliti obusuku nomukhasi bandu bano babere becha nokhwingira sa okhwomwami yingirana mulipo obuhiryo nyebuleterekana makhu nomalo balutu aba umukhasi nyokera ifwata nokhonye khwita omundu khungira omwami yakhetera omundu omwami yakhetera omundu ata sisayi nongakhulomalomakho kuti abindu bichira sinangwana sinalayi okhubera niwewunje esayini obukheri bwandulo lomwami nakhereremo namulipa mukheri omwami sarikho tayari ata akhayire sarikho tayari odula ningolobe osi niyo odirire khandi musimamo mboyeya so omwami mudala lyomusyano wabwe nomanyire bandu abosi nabasacha bunano amakhwakare nukhutaka khwania sa mapema omulamu afua mabanga kedekha sikhubacha akachirano si mchezo abandu basacha mole ovumba elongi byabere bibi mba mwoloberere muba mwambuhe nomanyire omwami muno ndamuboreraho khari bindu nebisisiri ediye khonyere bwangu bwarimo alange sina umurembe kuri khukutresire musina umanye bindu byokwetachata changa muno mutachana bandu bakhuludu ndireteso ni kubandu bwana mwami kadawa ata nomanyire obona muhemba bini bichira biti ifu bandu kulyambi na bandu bano ne kufuna nyoleso para ko bandu bakhulundu umundu ngangolobe umundu ngomwa omwami mucho kwanje okuyenera khongira ebikonde byefumbira khongira byabere bubi nana bana babakhola sini bana temana ingo bandu bakhulundu ni mukhuyana niye bana bakholesi umekada ata ngotu ngolobe mubi ese baso lyange mbonendi ngandari borere mwami balange sina bandu khutebane ebindu bino byanjirae nibyorerena nokubimalya khuti mavindu vindu bya tukesikesi tundu tudididi tunomufana unandirire tayi mufana una nebindu vindu biretezo ni ncholo maloma nomwami katangu dobezi khubachanga nenda lomaloma ne bafukirire bekhasi khuikhase sina ma omurembo kukunyora musina abandu bakhulundu besukulunu bosi ni barimo banadukongo bosi wendele khumenya nga khwaberenge opa omurembo kongolo bana anafikira kubeka ni na khai bonamenya kuti osangala ebindu nga binendi ni mudira nanga matayi khungira nga bana badoto kuchesa kutyoda yewe oti mhanange ntako choborela tawo mudala lya menya mero khafiri agina nili bahulanga wina Teresa ne Teresa ukadi la tawo yesi yacha mundalo rumano mwane fumba kera mao yichanga mundale mwe mako aro wenda uambie baba yako oliero la lukhoroa eba engwera omulanga mhanange ndo mukholevi nasiba abanga mbamenyire mudalomo nasobiso munongo lunyinyi ndicho muita ese ndicho kumuita omurobele ise muri sengonisi
ifu kwa ngoko nendo no mzacha kasangwa samachi mbuhule bakerame muri bana banga mwenwe maru ari mudalo ngande banga maru mwenwe basi obule latao Mungu wangu loma lumende mako latao kasimunya mudala mwane fe umuranga bikubonanga muhananye uri mwana mukulundi sachi cholo malomende mao achalo malomende wi nde latao wamutoe hapo kwa bomu neni musiba yabanga isa kasindu mundu okubayiraho yakuyenisira ngelo bakwanisira ngelo elebero yangina ndi urabe kubonanga muhananye urabe apana mbwesha dakasukuletisi nyameno mbwesi iseka ingoko nendo lechiro yakerame sa chuchusi na tako kunwa nema kwa keloba na ngombe herero kama dalera mbwechero kumenye unasikia ulema lomende latao ulema lomende mbao yecha kingo msacha uno amutuse mungu omu atali yao uluyero kwa sinda kwa kira ya cha na uambie baba yako Yo lo khasimba na msacha kuchacho kuletisi nyameno kubandu Belanu mwami ndakala isi khande tanisino ekulu sikenda sityo mwami matwatu khungenda khungira adakho kuyese mukulu kubera balinde mukhemba umeme angenda khungira adakho kuira khungira mukulu kubera balinde mukhemba isi yonya nongunyi nanzi sindabere nyamwambe kama ni kubaya ni kuba umula mwafwe ungunyi andire kabisa ungunya hayira ndare ko ungunyi ndire kumwami anjitelero eta hango to kisasina umwami kungenda kungira umwami ndako kuyesa kungira ndabo rero ungunyi tabulo ungunyi kundira tabere makwa madini umwami yabende muhemba ngabere nde muhemba kungira ubulama kwasina kami umanye ewe ngulobe ne ubami bintu bino byose te iwe ebintu bino ngulobe ndakwekesa umanye kuteka ni kufulana ni kuita sikuhuba ndamenya ni kukeka wo mumuntu ka oya hisidonge sana mabuti bino bulano ebikhabye malobita atanobita kusi ndakwekesa bintu bino umanye ndakubora ngambu ukukhika mani eho mukhika makisi ngulobo mumutwe umumutwe ebintu byose ne ubigeta nakhabe bwalonda makika kukange mumyaka kikulimo kino kwani khasiku kibaze mutukongolo nini umuze wacho nakhukekaka paka webuge unyikuka ebintu bino byose kuba kwamala ukwani matwatwa enyango twekesisi na mutukongo ezi nibimbuka ngulo ukanga si ebintu bino ndakuboga ata wamaloga khabe ukebi kwa mali makwa kabwa matwatwa asaba yahola ngaliye holati ni wani yebusumunyoyo wani yebusumwami omundu akukuta khumuhazi ndamu khandi asifulonda akwenya khosi iwe opaka mbu ibyahoga umundu uno yamala yawukula mutamu imene khandi asifulonda upawo nebekhaye naye upawo ti mu myaka kindi mukino ese zulakho simanyile nebingi bimanyile naye usi umundu siyakhukula mutamu akhukule hendalo khandi asikulondanga bwana kula kanga wiche mwe khuyula soti naye ngaliwe khuyulanga amachi kachulukhira busi naye amachi kafa kahi busi ukhwedaya kabita amadini nahasikwenya umwami matwatwa yotao wenya khukede machi nikatedikha nikatahi busi nikahira khunahira khuti iwe mune ulukhudatu ichuli
omwami ndecho nokudatulwo njowuna maliro kubona bumukimu kandi maliro esilaimbwe maro manya maparo komwami ikali nantiye sindako kwekesa omwami mbwe esialo nedakho nobani sikhwikhalaho niyo bindenyo ndako kwekesa omwami mbwe esialo nedakho nobani sikhwikhala nisikhwikhalaho ndako khwikhala khumwami khasana menya mulo bani khasana menyoma ese njokhuna mapema kabisa ngaluvolera wicha asubuhi sawa kwenye khole bindu namachi kabyo sawa yes nobulayi ano bule mwijanje ngoto